Cardom Nilimon Pipi Pinibirta Arjuponikta Ingdeng Cracer Cap Linchika Hanthor Arong Rong Hang Bamon Lapin Rong Hang Ke Et Kaching Room Nijang Karbe Anglong Hamren constituency ke parlo Linchika Hanthor Teron Arong Along Rong Hang Bamon Lapin Rong Hang Ke Et Pini Ingdeng Cracer Cap ke Pleng ke Chokpura Mai Kang Nipon Lason si Rong Asar Harlong Bi Teron Arong Along Meipu Harmon Rong Hang Mohon Teron Secretary Robinson Rong Hang Pen Chepater Pipon si Ing Samjin Pen Mai Pachunpon Nilitom Rong Hang Bamon Lapen Rong Hang Ke Et Kopi At Hesi Kaching Room Malaki Non Ovi Kimi Atum Kache Hang Nangje Aron Chini Wangwe Detpo Lapen Ke Adon Arab Pusitami Chihumri Thekpo Lapuson Chihumri Thekji Aphan Pusi Lapuson Nilitum Chiklo Johnny Pen E Phongke Kai Lapuson Amai Mate Chingrom Pen Chingwai Pon Nangkok Titilo Puta Pherang Ke Athengno Than Pachini Pon Dongka Mukam Pen Promise Terang Karbi Anglong News Tumke Nihang Nijang Pola Be Ake La Rong Hang Mamon Rohang ke et lasu korte muti doan lapena korte muti cotakali angjir apili lahai konama is nale ma west nale le na hokle le hitame lake east west pula swala ma velo east le hita east penda nonda east penda do santar penda nonda la so mai long na hitong dunji dokmuka penda do santar penda do nonda la dak pinimaship la ronghang ke et rohang mamon tum nang cepat don atum angjir ron bante apili ron hai ami hai doji apili doji la hai tum ane east west people east pen tawang lo west pen tawang dal la pen la bang so ajai mek nang litum aninkan phongtin tai long weda dim si pathik pon ma long wedim gali inil tum ke la ko an mak ji tong hem don tin long ta nil tum ke batai sisi ke le ato hodak santar pe nang tong dun ta hadak santar ta anisman si pathigam vek hodak ta ako nili hem ta nil dak pe chera mon lo pote nili hem ta anisman si pathik po dakta anisman si pathik po lasan mane adon tin da nil tum la ke ji pu an hem ge batai si pathigam ber labang so sai na litum ko mata bang phusi ke seng cheng la pen ko mat sina pen khat cheng sina litum la poson ke la so ke cheng si pu bang ke mo pen la pu akisar do lo akisar than lo na mane ronghang bamon ke ronghang bamon pu latum khaya tumsi ke pangcheng lasi nili tum bang ko mata bang phu abang mane nani than pachini amen mane pu harmon ronghang lahai latumsi mane latumar ronghang akhai tumsi ke pangcheng amasi non nil tum bang ke latum apili sigi pon bumasi ning tum ke cherap dun lo nai tu la puson seng det man thangnat ka siksa kaning nak la puson doi ma siksa kaning nak abang e avi thang siksa ta ve akoi ninga rong bhong aise non dam tang eta thang ke siksa bang ke thayong lela oi apen ke peni don ra peni phili peni atum phandan ta chichini ni atum phandan non chichini bom lo la so mai long chep long bom ma tha tang ten tenang nang litum la puson seng det man nang litum ko anan ning chithe pon la bangso nang litum chi seng pon det ta pen chithe pon mane ge tirim taram chini po don rab le lahai chichini po monon phita nahok ki tong lo ta chichini po chi thek chichini po yat po mane chilir se set nang ne lo dan so mai long chitong bom lo ke pachini bom non chi kai chi ne tum han a chidin chin ji sini dun dat po non dak chitong lo te ching ki long theng dak chu rab long lo jun rab long lo ako ladak tadi sistem boson isi khela dhula paduji aswa khela long majok abang pu ako pai me ba tame aswa alo tadi long 14,500 an anong e piponji manela bang e claim ke dam ke me phan lo ma mate ko sona puthak mang la claim dam me mane la ke isi ako pai ke chi lang lo da juino ke pai chi lang lo ko bang phut tin da long ve gi lage muthe ani siwat ka ni la ani si pini nu long po pe na nu long po pe na ding na ta anu tin na palong re bi Samilang so habar arata tum sainik school kelong aputhak lakhaun e pin pen kachoro aning kang sam tim karbi anglong atuma phan pi bajerpong pai pai ni phain kora pho arni lakha krepli kor kanthi constituency ke parlo samilang so hithia long BJP party along man ke do bang phubang phila pen local atum chingrum si tim karbi anglong atuma phan kachoro pi bajerpong chethan dame karbi anglong ar lopen ke langlok so samilang so habarta inglong atok pupu deta hengnu ni
Bontala puson atok anu kapaching thurpon theke isi ke mesen ang thek chenamlo lason sinona porahut korkanthi constituency aradatum akar I along Karbi Anglong Autonomous Council pen kamathapon angdeng kepathepon thek pen ajok kedam tang pai pai ni phai trainer kep arni 5.1 mos alamdon chetoka teng pen Karbi Anglong Apartment Sainik School kipipon samelang so havar along lo pusi jongpon daklo laswa puthak samelang so aradatum aning karong aning kangsam chepaklang ponsi Jasemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan lapen Local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiswaphan Kachoro Pipajer Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council MP Horen Singbe Dipu MLA Vidya Singh Ingleng Hauraghat MLA Dorsing Rong hanglapen EM MSC kedo anatumaphan Choro Ponsi Ningkarong Chepaklang Ponsi Phelo apum kai Ponsi Tangbo Ponlo Tangte puthot Samilangso Town Committee Chairman Robinson Rong Pilapen BJP Party Klembang Phubang Phiatum Kachoro Alam Thile Arjuponik Sinang Samilangso pen Longba Moningti Karbi Anglong News Samilangso abang ke ini ke Samilangso det bukalilo korkanthi humusti phansi tim Karbi Anglong konsil ke cari tum kenang kelang ponlo sita menili tum mangke non bangke jung ningkarong kecipaklang mangke nili tum Samilangso klembang phubang phi muhila puruk tendang lok nili tum ningkarong cipaklang aprang si kicurugang tum ke nili and konsil chairman Raju Sarapanat aprang si alang ni phaning aklong pen suri kiru pi paje lo lapente dutulang CM sar alang di nilitum maphan laan atok adim talang ni nang nilitum phan nangkang hon pon mate korkanthi phan nang kilang pon ajoy ni si pini sai Samilangso angkang kadok wela bangso arlog si nilitum party hoi pen kami ingrum pen ilitum lo bangso puthak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atim itum CM pen EM MSC pen anglok la pente MLA ke itum alang itum lo bangso Samilangso Lalo dak Samilangso ang kangalong an kami pini sorkar pe nangama tha kon suni school na tipon sobang ke ningarong lo latente bangso ningarong along Samilangso aratam si kami alang litung pan churu reune ilitung ladak local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council kas ake hai kas chairman ake hai aju tisu alang li homosti pan kematha pen lapente Samilangso langlokso arada pan kematha pen ajone Sa kheti along kachong dadun abang phua phan marat api kateng khengpen ajok arenga hu kesu Jorhat District along kedo Moriani along sa bagan along kachong dadun abang phua phan men teke api kateng khengdut ajok ahir ing tangrak pen arenga hu kesupon abang phua phan tong sekot pen se kelang asai hemalong ponsi apran sitami pajok ponlo Kephovek abang phua phan Suras Panika pusi pangthek pon alang lilada kachoklem dun ke sa peking dun asai si choklem dun bom La soaphi alang phan men teki kateng khengdut ajok penang an arenga husitami soponlo News Desk Report Karbi Anglong News Chorleng tiso arong akile towar kahenu parpik pen ajok hawar aradatum kache helat kisung kachetongna Nahok le dodam sitami kecheng sike towar abang akenang sotbino towar jongsi langbong langplet horlik saide pulotangte kedo kedam school klimsomar atumpen kedanglok sarpi sarphu atum an sitami kasiksa dopon son sini jang Karbi Anglong lakhai sidwar amla constituency ke parlopon wothat lang sopen doloni kacheleng atowar chorleng tiso arong kacheleng atowar ki akile kahenu mati langbong langplet horlik saide pulote ajat asonta kisunglo Atheki labangso atowar rongpho aradatum anke kaiki sitami kacheleng atowarlo sitapini arni anta labangso atowar akile kahenu parpik anta semar ponpe Poribortona sorkarpu ang theki lapuson loma kidoke dampen chenglo keso kachepon kachewan kisung school klimsomar atum kache helat kisung lapen rong rup hawar aradatum do an non puanta kisung chetong nanglo
son si pai pai ni phain kora pli ar ni pherang ki atum ka homri dam ahut chorleng ti so arong arada tum pen ningri pon rin ti si prabjen pen labang so towar nang selam pinang ji pusi local MSc mate em Prabhat Chandra Taro lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rong hangaphan nang rabvek thapusi kachuning pedupon Munit atum kangtang kangsang atum ta aporlo te arnam arni atum kithi atowar anat chepondet lapen kithi ke ekopai pu asar alam theta aho sonsi World Wrestling Entertainment mate WWE along kachepate dun kangtang nai abang phupulote Bray Wyatt ta inu WWE along kachepate dun kangtang nai abang phulu alang li tumke batai krepli an world champion anong eta kachepalong dun abang phulo sidame alang li kopai kahe no pen ajok heart attack akisu kacholong lok ajok alang li theman arni ilitum appear themate labang so appear the pen che okangsi halloween adim sangte cho endam tanglu mate arong chewoi tanglu alang li Bray Wyatt lapuan arta ke do o puta kalilang alang li ke 1987 aringkan arua chikloni phai inkora ke thom arni si amahang thekponlo lasi non an langdam lo pulotang te alang li ke ningkan thongke pratrok ansi nang pleng chotlang sitame kithi ke ekopai po sonsi non abang ke Bray Wyatt ke sopen arong chewoi nanglo alang li lapuson apor pe pen ka chewoi ajok WWE along hamphang isi atum sitame ningdok pensi alang phan chomreng me ke parab dun long pa meji aphan arnam akengri along howang hang pirinti News Desk Report, Karbi Anglong News.